Ia, faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga ma le au faafofoga ma le au maimoa mai i lenei afiafi o le aso Tofi lenei. Ia, lea foi ua amataina le tatou polokalama pei ona tatou tautoina i inei tatou laumua i Petesa o le HRPP. Lea ua faatino atu i totonu o le conference room. Ia, viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei i lenei aso, i Lona tausiga i lo outou soifua ma lo tatou ola, a o alo foi le tatou atunuu, ia, e feau le faiva ma tiute, e a le tapuaiga a le aufailotu, matua tausi, ia, aemaise foi ia le loaloa o le tatou atunuu i ona tulaga faalupe. Faatalofa atu i lenei afiafi. Malo le soifua maua, malo le lagi e mama. Ia, faatalofa atu foi i le matou laulau i lenei afiafi, e pei ona outou tagatagai mai. Ia, lea ua matou mafuta atu ma le Afioga i le Gafatasi, Afioga i le Peresetene o le tatou Vaega Faaupufai, le Afioga i Fuimaono Samuelu Teo. Ia, lea ua outou tagatagai mai, pei ona tatou talanoaina i le po o le Aso Lua. Ia, o le po nei, ia, lea ua oo mai ia le tatou sui tauva o le tatou palota laitiiti o lumanai nei, ia, i le Vaimauga itumalo Vaimauga 3. O le sui o le fetalaiga ia Tapunuu Papalii Niko, lea sa tulai mai i tausaga se tele. Ia, lea la ua matou faatasi atu, tou faasilasila mai, ia, oka se aulelei o le matou tuutonu. Lea ua tuu i lou gatotonu, ia, le fetalaiga ia Samau, le atigaga e ono, Soli Tamalii, Timani, Samau. Ia, o se tamalii. Ia, malo soifua, malo lagi e mama. Mai lau fetalaiga Samau. E o ko ai front row ali a All Blacks. Ni. Faiga gafatasi lau Afioga Fuimaono. Malo faafetai. Lelei ma le alofa o le Atua. Ai. Ia, ua tatou fesilafai ai foi i lenei vaega o le afiafi. Malo. Malo le soifua. Malo soifua. Ua tou vaivai ou leo. Oi, faafaapeinei lau fofoga le Atua tagata ma lona Ia. lona faamoemoe ma le valaauina. Ia, faafetai i lenei vaega o le afiafi o lea ua maua foi lenei avanoa faaauau tatou te faasoa ai. Ia. Ma fetufaai foi lagona ma manatu. Ia. Ia, e i ai foi lagona sa faapea, ia, ona ua vavevave le taimi, ia, ona ua lea ua tatou molimauina lenei vaitaimi, ia, ua le o toe tele ni aso. Ioe. E leaga le mea lea o le sau talatalanoa atu i luga i i upega fefaataailagi, ia, ae o le mea muamua tatau ona tapena lota lotoifale o te sau ai. Ia, o lea la ua ta sau ona e faigata, ia, o lou valavalao mai pe aisea le mea ua tuai lou sau ai. Ioe. Ia, ae le iloa. Ia, e leaga se, e le aoga le mea lea o le sau talatalanoa, ia, ae tatau ona e alu muamua. Tatou lava ia o masani i mea faapea. Faafetai. Tapena muamua lava lou lotoifale. Ioe. Ae silasila Samoa, Ia. Toatele o le tatou au lagolago aemaise foi o le i latou e lagolagoina le Vaega Faaupufai, e fia silasila mai lava latou i ou foliga aulelei. Pe pe mata e moni sao lava le mea lea ua latou faalogo ai o lea la tama. Faafetai. O le Ia, faafetai lau Afioga Gafatasi. Ia, o se avanoa le aunoa. Ia. Faafetai foi mo lenei avanoa. E ui lava ina utiuti le taimi ma le, ia, o le agaga ia o le sau e tali le valaau. Ioe, aemaise foi le faatalauula foi a lau Afioga i le Peresetene, ia, aemaise foi le Susuga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai. Ia, e foi lava le viiga i le Atua, Lona agalelei ma Lona alofa. Ia, ua taitai mai le soifua ma le ola, ia, i lua susuga, ia, aemaise foi lou nei foi tagata faatauvaa. Ia, manatu o le a taalolo ia paia ma sa ma faiga o Samoa. Vaai leai se tala e mafai ona ona faatino ai lenei vaega o le faamoemoe. Ae talitonu le manatu, ia, o le viiga e foi i le Atua. Ia, manatu e i ai se taimi Samoa faafofoga se tala. Ona ua utiuti le taimi ma ua, ia, toe o nai aso ona faatino lea. E i ai le lagona o le sui tauva i se taimi o i luma, ia ona faalauloa atu laia i outou sa ma faiga paia ma mamalu, aemaise foi le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o faanono. se manuia mo Samoa. Ia, a o lenei itula, ia, faamalulu atu foi. Ia, tali valaau le valaau atu foi lau Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai, aemaise foi le Peresetene o le tatou Vaega, ia, aua foi ituaiga aso faapenei. Ia, o le se faamatalaga atu lena a lenei vaega o le aua le faafofogaaga a Samoa, ia, aemaise foi Samoa i atunuu mamao, ia, e tatou te faasoa ai foi, ia, aua foi le faamoemoe, ia, o faapena ona alo atu ai lenei itumalo o Vaimauga 3. Ia, o le a taalolo lava paia ma sa ma faiga. Ia, aua si o matou itumalo, ia, e amata mai Magiagi, aua foi le afio o Usoalii, Sa Taga ma le nofo ituaiga ia Fuata. Ia, aemaise foi le matua ia Tufaeono ma Tama, Alo ma Fatu. Ia, ia Lauga na Tai, ia, ma le nofo ituaiga ia Fuata. Si o matou nuu foi, Tai Matautu, faamalo faafetai. Faafetai, lea ua ou sau e tali tou valaau, ia o outou naunautaiga lava. Leaga e faigata le afio o Alosina, afio o Faifale o Salevalasi, ia le Fatolu ma le Vainalepa, ma upu i le latou lua. Si ou nuu tau Gamanono, si ou tama ma si ou tina, aua le afio o le matua, afio Usoalii, alaalatai Ato ma Faupolu, Ulu le alo o le Malietoa, alaalatai le fetalaiga Vainalepa. Lou nuu i Vailima, lau Afioga Soalo Tapunuu, ia ma le Aiga Sa Soelo, ia aemaise le Lauti na Laulelei, ia ia te oe, ia aemaise foi tupu ma ee o lo o faapena ona matou mafuta si o matou nuu ma si o matou itumalo, tama ma tina matutua, aemaise faletua ma tausi, saoao ma sao tamaitai, ia aemaise alii ma tamaitai o le malosi o nuu. Malie. E i ai lenei vaega o le faamoemoe, ia tau ia ina agalelei le Atua ina ia fesoasoani mai i le faamoemoe pei ona atofaina. Ia agalelei le Atua, tatou lafoai i le Atua le faamoemoe. O ai lava se isi o le a valaauina, o le Atua lena. O le Atua lena. Aemaise foi le tapuaiga ua oo mai masani i atunuu mamao, aemaise foi Samoa nei, aemaise foi nai ou aiga. Ioe, aua o au nei, ou te le taua au, ou te le taua o lau galuega o le tausi aiga, tautua le aiga. Ou te le taua faapea o ni ou uso, o ni ou tuaau, o ni ou tausoga, e tau uma lava tagata uma leaga e tasi tuala. O le matou aiga, e sau lava mai Magiagi, Matautu, oo lelei i le Tuasivi, i Tiavi, aiga uma lava. O le a foi se tou silasila ma se tou vaavaai mai i le vavevave o le taimi, ia o musumusuga a le Atua. Ia, tatou lafoai lea i luma o le Atua le faamoemoe e pei ona i ai. Se taimi o se aso, toe fai sau faamatalaga, ia, Malo. Le Atua ma faatauina le faamoemoe. Ia, o le tali atu lena i lau susuga i le Failautusi, lau susuga i le Peresetene, tusa foi ma le faamoemoe i lenei vaega o le afiafi. Tai. Ia, masalo lau Afioga i le Gafatasi, o lea ua maea ona paelamo paia o le itumalo. Ia, ou te talitonu, aua e pei foi ona avatu le molimanao i lau fetalaiga Samau, ona e moni, o oe ua loa lau tautua ma i totonu o le itumalo, ma ou tuaa ma i latou na mua i malae. Ia, a o le toatele foi o tupulaga talavou, ia e le i, e le o lava lo latou malamalama i lou soifua ma lou foi tagata. Pei o le ala lea, ia aua na o le tautau lava o tama o Levaeva Transport, ia, ma Levaeva Band, ia, aemaise, ia se i fai pea sau saunoaga, a ua aso faapenei, e pei e tau fesilisili ai foi nisi, ia, i lou faasinomaga i le itumalo. Ia, a o lea ou te talitonu, o lou tuaa, o ou uncles, ia, sa i ai uma i le Palemene. E le gata i lea, ia, o le taimi nei, ua leva ona e Taitaifono i le EFKS lea i Matautu. Ia o vaega ia e tatau ona e saunoa foi. Manaia foi ae saunoa i le tulaga lea i lou faasinomaga. Ia, aemaise o le mafuaaga ua ae ai le tofa ia te oe. Aua o le mea moni, e le toe faigofie lenei vaitau. E le sese lau fetalaiga, ua tau saili gata ni tagata e taufetuli pe fia ave i lalo o le fua a le HRPP. Mea masani lava i le faapolokiki ona o tatou lea ua i tua. Ae maoae foi lou tulai mai. Ma talatalanoa ma le gatasi, ia o le taimi lenei o le soua. O le taimi lenei e iloa ai tautai matapalapala ma tautai o, a, pei o. Ua leai se isi e fia tauva i se itu o lea e agaia le Malo. O sui uma lava e fia o i le Malo aua o la e, a, Ia, le isi mea. Le tamaoaiga aemaise o le faigamalo o lo o tulai. Peitai, ia e le o lena le filifiliga a le fetalaiga ia Samau. O lea ua i ai lana filifiliga. Ia po o se mea ua leva ona mafaufau i ai, po o se mea ua, a, ua faaosofia o musuia oe le agaga. Ia.